Halo, assalamualaikum teman-teman semua. Kali ini kita lagi benerin showcase kulkas pintu kaca. Ini fan-nya rusak. Ini jadi ada cerita menarik di sini. Sebelum kita ke sini atau saya sama teman ke sini itu si pelanggan sudah manggil teknisi lain dan ada kejadian menarik. Sebenarnya belum diperiksa tapi hanya ditengok sebentar, tapi teknisi yang lama malah bilang kalau kompresornya rusak. Artinya si pelanggan harus ya kurang lebih ngeluarin biaya 1 jutaan lebih lah untuk penggantian kompresor. Sementara di sini sudah kita cek kompresor nggak ada masalah ya teman-teman ya. Jadi kasusnya itu kecium bau kebakar gitu, terus jadi jepret ya. Mungkin teknisi sebelumnya ngiranya sih kalau ini kerusakan dari kompresor. Memang keluhannya sama ya, biasanya kalau eh, kulkas atau showcase dicolok terus dia turun atau jepret, memang biasanya disebabkan ampere kompresor yang tinggi atau kompresor short dan lain-lain ya. Cuma yang jadi pertanyaan adalah ketika teknisi belum melakukan pemeriksaan dan langsung mengklaim bahwa oh ini kompresornya rusak. Ini agak sanksi ya, agak lucu juga sih ya karena belum dicek. Nah ini kita juga benerin kulkas dan lagi-lagi teknisi kemarin bilang itu kompresornya yang kena, padahal begitu kita cek ini cuma relay dan overloadnya aja gitu loh ya rusak. Nah ini untuk yang kipas tadi terbakar itu, ini udah bisa sih kita tinggal ganti kipas padahal ya, jadi nggak perlu nembak-nembak kompresor atau bilang ini kerusakannya dari kompresor. Ya lucu aja teknisi belum diperiksa tapi sudah bisa memvonis ya ini kipasnya nih. Ini untuk mengganti kipas ini tidak lebih dari 1 juta ya. Kalau kompresor kan 1 juta lebih memang iya ya. Dan ini relay overload juga nggak sampai 1 juta. Ini juga nggak sampai 200 ribuan ya untuk sama jasa dan penggantian ini ya. Untuk kipasnya juga tadi nggak terlalu mahal sebenarnya untuk kipas, nggak lebih dari 200 ribu untuk ganti kipas ya. Artinya untuk pelanggan atau teman-teman juga mungkin ini jadi pelajaran untuk teknisi juga. Kadang-kadang kita nggak boleh nebak-nebak ya, kita harus benar-benar cek, kita harus ukur pakai tester gitu loh, jangan sampai pelanggan juga dirugikan. Oke, mungkin gitu aja teman-teman video singkat kali ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum.